Bismillah. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid Nahdatal Watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du. Dani para asatid, para pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, para hadirin hadirat, sami jamaah laki bini yang sempat hadir, yang dewek tiang hormati, dan semoga kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita, sehingga pelungguh sami tiang dapat hadir melaksanakan kewajiban kita salat subuh secara berjamaah malik. Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tercatat sebagai amal ibadah di sisinya. Salawat dan salam sama-sama kita haturkan kepada junjungan alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengannya kelak kita akan mendapatkan syafaat beliau, pertolongan beliau, bantuan beliau, dan mudah-mudahan kita semua dapat ngiring beliau masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat, hafizani wa iyyakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang paling mulia setelah nikmat iman dan nikmat Islam. Pelungguh sami tiang tican sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir di majlis ilmu. Pelungguh sami tiang tican hadir di dalam majlis ta'lim yang nike maraq sekadi basen ulama merupakan ghidzaul qulub, makanan daripada hati pelungguh sami tiang. Hati kita perlu mendengarkan mau'izah. Hati kita perlu mendengarkan daripada kemuliaan-kemuliaan yang Allah berikan kepada pelungguh sami tiang. Karena pusat daripada ketakwaan itu ada di dalam hati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "At-taqwa hahuna," basen beliau. Sampai beliau menunjukkan tiga kali, "At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna." Takwa itu berada di dalam hati. Takwa itu berada di dalam dada. Mengisyaratkan bahwa hati itu adalah anggota badan yang paling mulia. Anggota badan kita yang paling mulia adalah hati. Fa in saluhat, saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalb, au kama qala alaihi salatu wassalam. Apabila ati nike solah, segumpal daripada darah nike solah, maka selapuq anggota badan kita akan ikut bagus. Tetapi sebaliknya, apabila ati nike lengeq, wal iyadzu billah, maka seluruh anggota badan kita akan menjadi jelek, wal iyadzu billah. Maka perlu kiranya pelungguh sami tiang untuk memberikan makan. Karena pengendike Rasulullah, karena basen ulama, merupakan majelis ilmu itu, menghadiri majelis ta'lim itu, ghidzaul qulub, ia jari makanan daripada hati kita. Egen araq sopoq ulama, pesaingan beliau Al-Habib Al-Aidrus Al-Habsyi yaqul, ba'dal faragh minal ilmi. Al-Habib Al-Idrus nike, beliau demen selesai berajah, demen selesai mutalaah, demen selesai pengajian, selalu beliau mengatakan, "Alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah." Ie jari doen beliau demen selesai ngaji. Doen dengan bekelor. Doen dengan bedaran. Doen dengan selesai daripada makan. "Alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah." Ditanya beliau, "Nunasang Syekh, kenapa pelungguh memakai doa baru selesai makan, padahal kita nike baru selesai ngaji?" Oh, beliau menjawab, "Karena sekarang ini baru selesai memberi makan daripada hati kita." Engkaq lamun ati ndeqn wah tiraq ngaji, ati ndeqn wah tiraq lalo tuntut ilmu, wal iyadzu billah, akan menjadi keras. Bahkan lebih keras daripada batu. Saran ati mun wah lengeq, bereng, nauzubillah, summa nauzubillah, ndeqn araq baun keruit. Noh, sami jamaah, nggih. Maka nunas ojok arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan adeq tican oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah, inayah di dalam hati kita untuk selalu melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, hadirat, hafizani wa iyyakumullah. Dalam kesempatan niki, tiang akan menyampaikan sedikit daripada riwayat yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Khamsatun adman lahumul jannata." Araq lime dengan saq yaq tanggung dengan seno tican tame surge, pengendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, luar biasa. Dengan tican tame surge, wan taq tejamin. Sudah dijamin dengan saya tican tame surge nike. Masya Allah. Muq araq dalam tame surge nike, maraq sekadi basen ulama, macam-macam. Ada yang sorga bighairi hisab, araq-araq dengan tame surge lelah juga dihisab, bahkan araq dengan tame surge mauqne tesiksaq eleq dalam nerake juluq. Wal iyadzu billah. Tentu kita berharap adeq tican tame surge bighairi hisab. Laguq araq endah mut paran dengan tame surge doang bighairi hisab. Araq ternyate demit kita baca riwayat, dengan tame nerake bighairi hisab endah. La ilaha illallah. Coba mbet pilih nike surge bighairi hisab atau nerake bighairi hisab. Pade bighairi hisab doang ni. Laguq tentu kita akan memilih surga bighairi hisab. Kenapa orang niki tican tame nerake bighairi hisab? Wah keruan-ruan. Wah keruan kelus. Dakan ndeq tetimbang amal perbuatan. Wal iyadzu billah. Nggih. Nah, ha mangkin niki jaq dengan saq tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican dengan saq tejamin isiq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tame surge. No, lamun wah Rasulullah bejamin, napi malik sami jamaah. La ilaha illallah. Tentu kita berharap. Pelungguh sami tiang berharap, nggih, termasuk kita, keluarga-keluarga kita, jamaah-jamaah kita, kita semua adeq tame eleq dalam lime macam jaminan daripada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saq tejamin dengan nike tican tame surge. Masya Allah, luar biasa. Nggih. Nah, mana orang-orang saq tejamin tican tame surge side-side Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Pertame, al-mar'atus shalihatul muti'atu li zaujiha. Dengan nine saq tican bersifat salehah. Dengan nine saq salehah. Nunasang mbe saq teparan aran dengan nine salehah nike? Berat laguq niki sami jamaah. Maaf ibu-ibu nggih. Laguq mudah-mudahan tame pelungguh meleq golongan nike. Amin base. Mudah-mudahan. Isiq kesulitan aran dengan nine salehah nike teumpameang dalem sopoq riwayat, "Al-mar'atus salihatu kal ghurabil a'sam." Kinayatan an nudratiha au kama qal. Dengan nine saq salehah nike seumpame gagak puteq. Wah, meserioq gagak puteq maraq niki kelaeq tirup. Muha gagak jaq nu bereng doang tunas sampure maaf. Mungkin mbeh ente lain gagak-gagak nike. Wah, bih telang doang. Mun laeq jaq tetep pelungguh sami serminangan. Demeng kebian-gian, kelemaq-lemaq, mangkin jaq telah. Mua apalagi malik gagak puteq. Ye siq kesulit saq aran dengan nine saq salehah. Niki dengan nine saq tetanggung, tejamin akan masuk sorga. Mu salehah nike napi pengeromboqn malik? Al-muti'atu li zaujiha. Dait dengan saq taat ojok semame. Masya Allah. Angkaq sebener dengan nine maraq sekadi basen ulama, ndeqn sulit laloq surge. Ndeqn berat laloq surge pelungguh, ibu-ibu. Nendeq haq kuat laloq macem tam banting tulang daripada ibadah. Nggih, dalam arti, nggih, sebener mom harapan surge jaq ndeqn sulit laloq. Ndeqn saq berat laloq. Oh, mun dengan mame tunas sampure maaf, lalo perang bekiri bekanan, membela Islam. Nggih, laguq lamun dengan nine napi jari pedang, sapun bae sine nyapu bagus-bagus. Solah-solah tanah runguq balen muq taat-taat ojok Deside Allah mati, insya Allah. Mu mati ojok semame. Dalam sopoq riwayat dari Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa ahsanat farjaha wa ata'at zaujaha, qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti." La ilaha illallah. Apabile dengan nine nike sembahyang pacu lime waktu, masya Allah. Apalagi naq gaweq malik secare berjamaah. Luar biase, mati jok Deside Allah melalui salat lime waktu. Wa shamat syahraha, dait demen dateng bulan Ramadan, pacu puase, khusyuk, ikhlas. Wa ahsanat farjaha, jagaq kehormatan. Jagaq diriq, jagaq kehormatan. Wa ata'at zaujaha, muq mati ojok semame. Napi-napi onem tesuruq, nggih doang base ibu-ibu. Ari kelapah idap ni coba pengemeq, nggih. Maiqang kandoq nendah sekediq mangkin, nggih. Rokok Surya beliaq sebungkus endah, nggih. Mu orah malik bareh endah engkaq demit kah benasih, nggih. Masya Allah. Maranike model qila laha, lemaq tempuh tebaraq eleq akhirat. Udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Tame surge, unin tekene nike eleq mbe lawang-lawang surge saq nike jalam yaq tame terserah. Masya Allah. Engkaq mun dengan-dengan nine, jaq enggaq bayang puruq maraq nike. Ndeq saq sulit laloq. Ni separo laun mun paksa-paksa diriq ine. Gaweq pegawean-pegawean sunat, saq wajib jaq mun lupaq. La ilaha illallah, enggaq puruq pungguq tasbih bilang malem. Laguq semamene ndeqn uwah runguqne. Araq sopoq gurun tiang bebase, lamun dengan gati laloq pegaweq-pegawean sunat, laguq mun lupaq pegawean wajib, maraq kayen dengan lumbar mancing. Mauq empaq sebosa, laguq telang sampin sepasang. Aneh. Ie base mun umpamehang siq beliau gurun tiang. Maraq kayen dengan lumbar mancing mauq nempaq sebosa, laguq sampin telang sepasang. No. Ni pegawean sunat doang mun oyeng. Mun gaweq, laguq kewajiban jaq ndeqn laksanaan. Syarat runguq semame, mati jok semame, kewajiban kita. Bahkan maaf ibu-ibu, dalam sopoq riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menjelaskan, ande naq kanggo dengan manusie seno sujud ojok sesame makhluk, niscaye yaq perentah dengan nine sujud ojok semame. La ilaha illallah. Anden yaq kanggo makhluk itu sujud kepada sesama makhluknya, niscaya akan saya perintahkan seorang perempuan itu sujud kepada suaminya. Masya Allah. Laguq ndeq kanggo sami jamaah sujud. Ini menunjukkan bagaimana daripada hak dengan mame ojok dengan nine. Karena leq dalam riwayat, dalam basen ulama, dalam bab pekih, an ibadah doang dengan nine nike masih harus neq beketuan juluq eleq semame. Terutama masalah ibadah-ibadah sunnah. Mun hak wajib jaq ndeq perlu baraq-baraq jaqan. Dait mun araq dengan mame yaq balaq-balaq sembahyang jaq ndeq kulu no. Nggih. Mun sembahyang Zohor, mun gerah baraq puase Ramadan. Ndaq, niki hal-hal yang disunnahkan. Kan sampun tebahas nike, puase sunat harus nendah tetaon isiq semame. Karena lamun araq dengan nine puase sunat, mun ndeqn baraq eleq semamen beserte semamen ndeq rede, nike basen ulama duse doang mauq. Mu jari kapaq ngiring ibadah, mu duse doang nget mauq, ibu-ibu, wal iyadzu billah. Angkaq baraq pelungguh. Deme mepuase misal lemaq aru jelo Senen, bareh kemalem beketuan. Kakaq, bau kaq puase lemaq aru, base. Mun tedoq ruen semame ndaraq nuntut-nuntut. Enteriq ruen jelame renyebeng. Nendeq bae ya nyobaq-nyobaq dose bande doang mauq. Nendeq puase. Apa ente kene dengan neno ndeq tao neno. Nu ruen seteparan aran daripada hak dengan mame ojok dengan nine. Muande ma beketuan malik tunas kakaq. Ak puase lemaq aru, oh, puase doang poroq bayari aneh ngene. Wah, nendeq masih nu nyolaq-olaq aran. Puase be sebulan-bulan nu ni, jaq nendeq. Nu nyekeng gedek keno. Mara melang alhamdulillah meno. Ndim taun kene dengan. La ilaha illallah. Maraq nike ruen hak daripada suami pelungguh kepada pelinggih. Maka pelungguh sami, ie pengendike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taat ojok semame. Bahkan ada ungkapan ulama. Nggih, bahkan ada ungkapan ulama. Lamun kayun dengan nine nike bahagie dunie akhirat. Basen ulama lagu niki. Nggih, mudah-mudahan pelungguh sami bisa mengamalkannya. Pinaq semame maraq raje basen. Niscaya yang bahagie dunie akhirat, napi pun pegawean. Napi pun pemetaan. Pinaq semame maraq raje, yang tican bahagie side-side Allah, apapun daripada jalan temite dakaq saq kurang-kurang. Masya Allah. Ane cobaan baino ibu-ibu nggih, dakaq saq sederhane jalan tapi teriziki. Lagu lamun tuat tao pejagaq pekayunan selakian, yang tican bahagie, selamet dunie akhirat basen ulama. Laguq sebaliknya, wal iyadzu billah, separuq laun nuq bani doang dengan nine jok semame. Nontoq, mun ha nontoq doang, nyempate doang poroq separuq. Bahkan araq riwayat disebutkan oleh ulama, yakni hurul ain, bidadari saq araq eleq dalem surge sami jamaah. Bidadari saq araq eleq dalem surge, lamun gitaq yaq jari calon semame nike ahli surge, mun serminang haq tesempataq doang poroq semame, nyempaten bidadari nike. Qatalakillah, mudah-mudahan tematiq side-side Allah ni bedoe. No, angkaq nendeq bae mele tedoe meno model pelungguh ibu-ibu. Mu side jara seberaq aran jatah ma. Mu karing seberaq jaq aku yang laiq kene unin bidadari-bidadari nike. La ilaha illallah. Laguq untung bae sabar-sabar bapak-bapak niki, masya Allah. Amin, angkaq base bapak-bapak. Mudah-mudahan nggih. Berembe-rembe entan tesempataq tedoq, berembe-rembe entan sili tedoq. Masya Allah. Dait memang separo laun. Nggih, memang. Maraq sekadi basen ulama, nggih, karena sili dengan nine nike separo laun karena kita, maaf bapak-bapak, nggih. Ni jaq tolong sekecot ibu-ibu. Nggih. Ya ni karena kita no ndeq tiniq tao kelelahan 24 jam dengan bekiri bekanan. Ngonas ngodot macem taun adeq, nerokok macem taun pesampat. Dengan lelah. Papah nah maraq nike jaq salaq pelungguh bapak-bapak. Laguq niki separo jaq ndeqn wah salaq endah semame kepacun matiq tesuruq macem betolong. Laguq ndeq niniq. Laguq mut wah sabar maraq nike. Lamun wah maraq nike, mben tesempataq, mben tesiliq malik laguq tedoq. Ibu, sabar bae pelungguh, insyaallah ndeqm yaq tican azab leq dalem akhirat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembe, wah lelah am teazab leq dunie. Iye, beonen tejuluq nike. Insyaallah ye tican tame surge. Karena leq dunie teazab doang poroq. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, nike saq pertame. Saq kedue, pengendike al-waladul muti' li abawaih. Dengan saq kanak saq taat ojok kedue dengan toaq. Matiq ojok kedue dengan toaq. Masya Allah, luar biasa. Niki dengan wah tejamin tame surge. Matiq taat ojok dengan toaq. Karena ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah, nggih, di saat kedua orang tua kita ridha. Dan murkanya Allah di saat kedua orang tua kita murka. Ane terserah pelungguh nike. Tetapi yang terjadi mangkin, wal iyadzu billah. Rata-rata kita, nah, ndeq tebuni-buniin, maaf bapak-bapak nggih. Nu bani ente doang lawan dengan toaq. Kalau kita mengambil definisi ketaatan kepada taat ojok dengan toaq sesuai dengan definisi yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran, jaq rate-rate bakat tedoang. Wala taqul lahuma uffin. Jangan engkau mengucapkan ah. Enggak ne yang base kene ah doang jok dengan toaq, wah tereken durhake. Mangkin ndeq kene ah, mun sempat taq dengan toaq. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Kadang-kadang dengan toaq nike nangis, meneteskan air mata. Gare-gare haq meno entan bije jari, wal iyadzu billah. Muwalhal kelelahan tepepele, demen wah jaye, demen wah seteparan bedoe pangkat, bedoe rezeki bale, tunas sampure maaf, kadang-kadang berani melawan orang tuanya. Berani menyakiti hati orang tuanya. Laguq mun tahan doang siq dengan toaq nike tedoq, tanpa disadari meneteskan air mata. Kadang-kadang ndeq mele lalo boyaq dengan toaq, nunas sampure maaf. Kan sampun mun ndeq salaq ceritaq pelungguh. Araq sopoq dengan toaq saq lelah laloq telpon bije nike. Siq melet laloq ente boyaq isiq dengan siq bije nane. Aran wah toaq ndeqn tao nie lalo boyaq. Muq bije nike siq repot laloq entan paran diriq. Siq penoq laloq pegawean. Wal iyadzu billah, sehingga tidak pernah datang untuk berziarah kepada orang tuanya. Mun telpon bije, "Halo, anakku, di mana?" "Oh, nggih, tiang masih di tempat Ibu." "Kembeq wah ndeq wah dateng, anak?" Base. Repot, Ibu, pegawean keluar biase kepenoq. Wal iyadzu billah. Sepenoq-penoqan pegawean anu batalang sejelo. Sejelo due, pokok tamauq ziarah, pokok tamauq bedait kance dengan toaq. La ilaha illallah. Muaran dengan toaq tenike tidak pernah mengharapkan begitu banyak kepada bije jarinya. Nendeq jauqang napi-napi, pokok mah dateng bae tetep lalo boyaqan. Embel bau idap sedoq dengan toaq nike. Tidak pernah mengharapkan akan dibawakan uang, tidak pernah mengharapkan akan dibawakan napi-napi, cuma harapan tetep-tetep lalo boyaq, ayo. Tenang idap perasaan, lamun serminang bije jari bayi baloq. Masya Allah, sebagian orang tua demen ke hari raya kumpul bije jari bayi baloq, tanpa dia sadari meneteskan air mata. Siq cemoh. Muniki ndeqn wah boyaq-boyaq dengan toaq. Kembeq ndeq wah boyaq gamaq anak? Nggih, maap, ibu sibuk lalo. Repot lalo kisiq pegawean niki. Demen seminggu, tetelpon malik isiq bije dengan toaq. Anak, mauq ke informasi entan side, tae pangket temunin batur. Alhamdulillah, gamaq ibu, berkat doa pelinggih. Bau tae pangket siriq atasan mangkin. Karing seminggu, tetelpon isiq dengan toaq. Araq informasi anak mauq kedengah leq batur, bahwa beli mobil cerite. Alhamdulillah, ibu tetu. Ane syukur anak ketaoq pebahagiaq bije jari. La ilaha illallah. Malik mauq ni informasi bahwa araq informasi seminggu malik ditelpon bahwa wah beli baso munin cerite gamaq anak. Napi bahasa halus baso? Ayo, wasilah. Nggih, aran mahal sih, puluhan juta. Baso luar negeri, no. La ilaha illallah. No, enggak andang poroq nike makanan lain. Mun mbe-mbe lain no harus ente jauqang anu apa aran seno kotak sintakaq tain lau. Wal iyadzu billah. Munggaan memporoq, mempandi, merungu. Mudemin minggu terakhir tetelpon badeq jaq engkah, kaq telpon malik gamaq anak. Dini ni paham kanak nike. Tetelpon, tetelpon, si melet lalo bedait ibu neno. Badeq jaq engkah, kaq telpon menani anak. Mu andeng kiaq tican mati side-side Allah, iye kena nini naq. Muaq tepero-pero malik keleq dunie jaq araq sekeq kemeleq gamaq anak. Napi nike ibu, adeq tepinaq jari baso nguni ninaq engkai. Adeq tepinaq jari baso nguni, yoq kembeq mungkin base, melet lalo bedait kance side gamaq anak. La ilaha illallah. No ruang keadaan dengan mangkin. Engkaq iye gen bije jari, bije jari nike didik agama mereka dulu. Didik agama ne julu. Adeq saq ndeq kecewe lalo. Karena lamun wah araq dasar agama sami jamaah, maraq kayen jaran, ndeq hal liar lalo, araq pelebeken. Araq seteparan tali kekangnya. Ndeq saq liar lalo mbe hal lain. Araq jari penegel, araq jari pengandek. Lamun setepetican bedoe bije jari saq paham eleq agama. Terus selanjutnya, al-mutawaffa fi tariqi Makkah, dengan saq mati eleq jalur menuju ke Makkah. Artinya, dengan saq berharap untuk melaksanakan ibadah haji, ibadah umrah. Laguq kaye ndeqman sampai Mekah, tegadengang nyawe side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan banyak terjadi semaraq nike. Wan taq bedaptar kaye. Laguq laeq lalo ngantih. Mangkin taun bedaptar 30 taun dulu. Iye basen jamaah, aruan taq mati, rue ni dait taq mauq gawe haji. La ilaha illallah. Luar biasa, nggih. Ane mudah-mudahan selapuq tadi tican kesempatan. Amin. untuk melaksanakan ibadah haji, ibadah umroh. Amin ya rabbal alamin. Terus keempat, wa sahibu al-khuluqil hasan. Dengan saq bedoe akhlak, budi pekerti, tate tapsile saq mulie. Akhlak saq bagus, akhlak saq solah. Masya Allah. Kita mengikuti daripada, nggih, ajaran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan daripada akhlak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua orang mengakui akan akhlaknya. Ndeq dengan saq jari keluarge doang mengakui. Ndeq dengan saq jari umat beliau saja mengakui. Akan tetapi orang kafir, musuh-musuh beliau mengakui akan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu mulia. Nah, masya Allah, luar biasa. Maka dengan sebab nike kita diperintahkan, anden taq irup mun bau, mudah-mudahan berakhlak dengan akhlak mulia. Bersahabat, at boyaq sahabat-sahabat saq bedoe akhlak mulia. Karena lain sami jamaah. Lamun dengan saleh, dengan pacu kance besahabat, untung dunie akhirat. Untung dunie akhirat. Lamun dengan sekedar besahabat-sahabat mencari keuntungan dunie, jaq sekedar nike doang, wah. Oh, lamun dengan besahabat kance dengan saq saleh, dengan saq pacu paham eleq agame, dunie akhirat tetican keuntungan basen ulama. Kembeqne, lamun dengan saleh kance besahabat, ande telang nyerek teboyaq, nyerek teketuan, nyerek seteparan aran tetelpon berembe cerite semeton de tuah bedait. Itu ciri-ciri orang yang bersahabat karena Allah. Demen due telu jelo ndeq uah teserminang, paling julun bae boyaq, paling julun bae beketuan. Nike tanden dengan mulie persahabatannya kepada pelungguh. Lamun dengan saq besahabat, sekedar besahabat, tetep jaq dateng bilang jelo. Laguq sembih kupi doang poroq. Mun nyeket haraq doang tan tetep dateng. Mu papah saq mauq musibah, muq lenyang terus telang. Ndeq uah dateng-dateng. Ah, nike je sahabat dengkulu. Sahabat lengeq, wal iyadzu bil. Wa idza ghafalta nabbahuk. Anden taq lupaq, nie paling julun baraq. Nah, tanden sahabat solah nike. Saran manusie, mohon maaf. Iniq te doang lupaq, iniq doang keliru. Mu papah taq lupaq, araq taun serminang ente bahwa salaq pegawean, gamaq semeton. Pegawean nike salaq, pegawean nike ndeqn bagus, tanden sahabat. Niki mun tebaraq jaq ndeqn demen jok dengan, demen teperinget mun meriq dengan. La ilaha illallah. Wa idza da'au li anfusihim la yansau, andena bedoe. Mereka sahabat-sahabat saq saleh nike bedoe tidak pernah melupakan pelungguh adi milu dalam doe. Ini yang kita harapkan sami jamaah. Ni bedoe mesaq doang ngoyeng bedoe nu. Dengan ha bedoe bungul, dengan ha tedoe belok endah. Rabbighfirli wali walidayya, unin doe nginaqan doang mesaq anak. La haula wala quwwata illa billah. Lamun dengan saleh, dengan pacu, di dalam doanya, sahabat-sahabat karibnya selalu didoakan. Dan idza ضلت سفينتك في بحر الحياة أرشدوك. Apabila perahu yang engkau pakai kesasar, nyempea lain, salaq lain dalam kehidupan, dialah yang paling dahulu membimbingmu kepada jalan kebenaran. Arti nande na salaq pengirup peta, kurang bagus pengirup peta, maka dia yang akan membimbing kita. Niki jalan saq tepeng semeton, niki jalan saq solah semeton. Masya Allah, luar biasa. Sehingga teumpameang isiq ulama, sahabat saq bagus nike seumpama bintang di atas langit. Yang mana bintang itu dipakai oleh para nelayan untuk bisa kembali ke rumahnya masing-masing. Engke lamun dengan lalo jok tengaq laut, nelayan-nelayan saq lain, ndeq naraq kawih alat GPS, ape aran no? Kompas dan lain sebagainya. Mbe te medait jam-jam ndeq naraq laeq. Tetapi yang dipakai adalah bintang. Oh, ni taoq bintang, oh, berarti ti lain koleq. Ni taoq bintang, oh, berarti ti lain toleq. La ilaha illallah. Dan غدا, pada hari kiamat, تحت العرش ينتظرك. Di bawah arasnya Deside Allah setia akan menunggumu. Itulah sahabat yang saleh, mudah-mudahan. Dan yang terakhir, ومن أذن في مسجد من المساجد إيمانا واحتسابا. Dengan saq azan, dengan saq jari muadzin, dengan saq jari merbot yang semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, peleq pahala, peleq kemuliaan tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nggih, sekadar niki atur tiang, lebih kurangnya mohon maaf. Ngiring kita tutup dengan doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا، بك أصبحنا وأمسينا، ذنوبنا بين يديك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. يا محول الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sekian, والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام.